Элӗк районӗнче иртнӗ ҫул ял хуҫалӑхне 84 миллион тенкӗлӗх инвестици явӑҫтарнӑ. Ку укҫапа управӑшсем, фермӑсем, йӗтем хӑпартнӑ, тӗрлӗ техника туяннӑ. Ҫӗр ӗҫченӗсен кӑҫалхи тӗллевӗсем пирки тӗплӗнрех Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Алексей Сапожников фермершӑн хирте юр выртни чӑрмав мар. Пур ӗҫе те вӑхӑтра тумалла тет вӑл. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитнӗ чухне хӗрсех строительство пыратчӗ. Темиҫе ҫул каяллах выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетес шухӑш ҫуралнӑ унӑн. Ҫак тӗллевпе малтан ҫӗр илнӗ. Унтан 22 пуҫ вырнаҫмалӑх пӗрремӗш вите хӑпартнӑ. Паян унта тулли выльӑх-чӗрлӗх. Мал ӗмӗтлӗ фермер халӗ тепӗр виҫӗ проект пурнӑҫа кӗртесшӗн. Вӑл шутра ҫӗнӗ ферма тума пуҫланӑ. Иртнӗ ҫул никӗсне ярса хӑварнӑ, стенисене хӑпартнӑ. Кӑҫал ҫурт тӑррине, чӳречесене, алӑксене ӑсталама тытӑннӑ. Строительствӑпа уй-хир ӗҫӗнчен пушансан кӑна аппаланма май пур тет. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пынӑ чух вӑл юлташӗсемпе хӗрсех тӑрӑ витетчӗ, урай сарма хатӗрленетчӗ. Малалли ӗҫе выльӑх-чӗрлӗх витене кӗрсен тӑвасшӑн, унсӑрӑн шыв шӑнма пултарать. Ку витене фермер ҫуркунне енне хута яма палӑртнӑ. Кунта 38 пӑрушка тӑрӗ. Пуш уйӑхӗ еннелле ӗнесем пӑрулама пуҫлаҫҫӗ, ҫакӑн валли вара ятарлӑ вырӑн уйӑрнӑ. Ӗнесемпе пӑрусем ҫуммӑн тӑни сӗте антарма пулӑшать, тет фермер. Тепӗр проекчӗ вӑл пирӗн пуҫланӑ уже унта фундамент ярса хунӑ. Получается, унта стенасемпе тӑрнелӗх тумалла. Материалӗ веҫ хатӗр, выртать. Вӑл зерносклад расчетпа 100-150 тонна тырӑ кӗтмелле тунӑ ӗнтӗ. Ну, тыррине ман та пин тонна ҫынсем пек тумастпӑр, потому что ман хам выльӑхсем валли анчах ҫӗр участокӗсем сахалтарах. Миҫе гектар? Паянхи куна ман 50 гектар майлӑ. Ку тӑрӑхра фермер нумай пулнӑран пушӑ ҫӗр сахалрах. Выльӑх пуҫӗ вара хушӑнсах пырать. Апатне те хатӗрлемелле тет Алексей. Ку ыйтупа вӑл ял хуҫалӑх министерствине те ҫитнӗ. Ведомствӑра пулӑшма шантарнӑран виҫҫӗмӗш проект валли те кӑҫал вӑй ҫитересшӗн. Унта эпир мал коровник тумалла тесен те халь выльӑхсене илсе вырнаҫтармашкӑн. Вот ӑна эп тоже пысӑк объемпа шутламан, вӑтӑр пуҫ валли тесе анчах. Вӑл халь проектне тӑрат? Проектне, проекчӗ уже хатӗр темелле. Ҫӗр участокне распланировку туса хатӗрленӗ. Материал да частично уже пур ӑна валли. Просто вӑхӑт кирлӗ. Халь ҫуркунне тухсанах сразу пуҫлап ӑна строить тума. Новый путь хуҫалӑхра та иртнӗ ҫул харӑсах темиҫе проект хута кайнӑ. Йӗтем хӑпартнӑ, тислӗк управӑшӗ тунӑ. Пӗтӗмпех хуҫалӑх укҫи-тенкипе. Унсӑр пуҫне техника паркне ҫӗнетнӗ. Комбайнне те пӗр 40 миллион парса илтӗмӗр Ягуар нимӗҫне илсе калатпӑр ӗнтӗ. Зерноуборщик комбайнне илтӗмӗр. Тата ӑнта унсӑр пуҫсӑр тракторсем илтӗмӗр 15-23 тата ыттисем те сельхоз это сельхоз машинсем илтӗмӗр ҫакшкалах. Хуҫалӑх сӗт суса тупӑш тӑвать. Ҫавӑнпа та ӗнесен шутне малашне те ӳстерсе пырас тӗллевлӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫалхи ҫул ӗнтӗ ферма тума хатӗрлетпӗр тепӗр ферма икшер пуҫлӑх хатӗрлесе хуратпӑр. Пире кирлех. Сӗтӗнче укҫа пур тӗк значит, ӗне фермине, ӗне шутне непосредственно хӑвартмалла пулчӗ шутлатпӑр. Кӑҫал Элӗк тӑрӑхӗнче тӑхӑр инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ. Вӗсем пысӑк мар пулин те ял ҫыннисемшӗн пӗлтерӗшлӗ пулмалла. Тин ӗҫе пуҫӑнакан тата ура ҫинче ҫирӗп тӑракан фермерсенче пысӑк шанӑҫ, теҫҫӗ районта. Фермер хуҫалӑхӗ Осипов Валерий Иванович грантпа укҫа 20 ҫулта илчӗ те кӑҫал халь унта ӗҫсем пыраҫҫӗ, реконструкци ӗҫӗсем. Хресчен фермер хуҫалӑхӗ Харитонов это картофель овощехранилище тӑвасшӑн пин тонна кӗмеллӗх ӗнтӗ. Ку енӗпе инвесткредит илсе документсем это йӗркелесси пырать. И алмаз хуҫалӑхӗ зерносклад тӑвасшӑн. Районти хуҫалӑхсем ҫавӑн пекех 126 миллион тенкӗлӗх техника паркне ҫӗнетме палӑртнӑ. Вӑл шутра комбайн, тӗрлӗ трактор, им-ҫам сапмалли хатӗрсем тата ӗне сумалли робот-дойер. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов.